Сәлам ҡыҙҙар һәм малайҙар. Хәйерле сәғәттә дуҫтар. Эфирҙә һеҙ яратҡан йылғыры хәбәр. Студияла Бәктияр Мансуров Һәм Юлия Хамитова. Ниһәйәт уҡыу йылы тамамланып, беҙҙең көтөп алған йәйге каникулдарыбыҙ башланды. Бәктияр, ялың нисек үтә? Каникулым шәп үтә, яҡшы кәйефкә бик бай. Дуҫтарым менән походка барам, балыҡҡа йөрөйөм. Суплар конкурсының икенсе турына әҙерләнәм. Афарин, Бәктияр, ялың бик файдалы үтә икән. Рәхмәт, Юлия. Ә һинең ялың нисек үтә? Мин әхирәттәрем менән саф һауала йөрөйөм, инглиз теле лагерында шөғөлләнәм һәм дуҫтарыбыҙҙың һорауҙарына яуап эҙләйем. Ниндәй һорауҙар? Бына тапшырыуыбыҙҙың төркөмөндәге һорауҙар. Балалар өсөн тапшырыуҙарҙы нисек уйлап сығарыла? Тапшырыуҙарҙы кемдәр эҙләй? Нисек хәбәрсе тапшырыуҙың алып барыусыһы булырға? Камера алдында ҡаушамай нисек сығыш яһарға? Йыйғырлы хәбәр өсөн нисек видеояҙмалар әҙерләнә? Бына ошондай бик ҡыҙыҡлы һорауҙар. Дуҫтар, яуаптарҙы бөгөнгө тапшырыуҙа табырбыҙ. Студия буйлап таныштырыу экскурсияһын башлайбыҙ. Таныш булығыҙ, бында беҙҙең мөхәррирҙәр һәм хәбәрселәр эшләй. Был беҙҙең Гөлсәрә Гәнисовна, ул редактор булып эшләй. Һаумыһығыҙ. Сәләм, Бәхтияр. Әйтегеҙ әле, кем менән эшләргә еңелерәк, балалар менән әллә өлкәндәр менән? Балаларҙың яңылыҡтары, уларҙың яңылыҡтарынан бер ҙә айырылмай, әммә балалар менән эшләүе күпкә еңелерәк. Сөнки балаларҙың тормошо үҙе бит ҡыҙыҡлы. Уларҙың саралары күберәк үтә, улар дәртлерәк, уларҙы төрлө ҡыҙыҡлы нәмәләр уйлап сығаралар, уларҙың һорауҙары ла күберәк. Шуға балалар менән миңә эшләүе күпкә ҡыҙығыраҡ дип уйлайым мин. Беҙ яңылыҡтарҙы башҡортса эшләйбеҙ. Бөгөн ҡала ерлегендә башҡортса эшләү ауыр бирелә. Башҡортса һөйләшкән, аралашҡан балалар әҙерәк. Шуға күрә лә бына ошондай тапшырыуҙар эшләү уларҙы дәртләндерер, ҡыҙыҡһындырыр тип уйлайбыҙ. Ата-әсәләргә теләгебеҙ шундай. Улар балалар ҙа күберәк китап уҡыһындар, матбуғатҡа яҙылһындар, журналдар, гәзиттәр башҡортса алдырһындар. Мәғлүмәт былай ҙа русса күп килә. Телевизорҙан, аралашыуҙар ҙа күбенсә русса килә. Бына башҡортсаны ике телле булһын өсөн бала, ул бөгөнгө көндә бик кәрәк дип уйлайым мин. Күберәк башҡортса һөйләшергә кәрәк, аралашырға кәрәк. Әле бына беҙҙең Тамерландың теле шул тиклем бай, ана шул телдәр булһын өсөн артабанда 11-нсе класты бөткәндә лә ҙурайғас та телегеҙ бай булһын өсөн һәр ваҡыт китаптар күберәк уҡығыҙ, һөйләшегеҙ, аралашығыҙ башҡорт телендә, туған телегеҙҙә. Һеҙ беҙгә нимә теләр инегеҙ? Балалар хыялланырға ярата. Бына ошо хыялығыҙҙы бер ваҡытта ла ташламағыҙ. Әле башлаған эшегеҙ һеҙҙең ғүмер буйына тәжрибә буласаҡ. Артабында дауам итегеҙ. Кешеләр араһында булығыҙ, йәмғиәттә әүҙем булығыҙ һәм үҙегеҙҙе ҡыҙыҡтырған һәр бер эштә ҡатнашырға тырышығыҙ. Һеҙҙең күҙегеҙҙә янған осҡон бер ваҡытта ла һүнмәһен. Дәртле булығыҙ. Ҙур рәхмәт, уңыштар һеҙгә. Рәхмәт. Экскурсияны дауам итәбеҙ. Тапшырыуҙы кемдәр әҙерләй? Сибай ҡала телевидениеһы белгестәре, балалар телестудияһы берекмәһендә шөғөлләнеүсе йәш хәбәрселәрҙән торған берҙәм, көслө, ижади команда әҙерләй. Нисек хәбәрсе тапшырыуҙың алып барыусыһы булырға? Хәбәрсе тапшырыуҙың алып барыусыһы булырға теләгән ҡыҙҙар һәм малайҙар беҙҙең берекмәлә шөғөлләнә. Бында нимәгә өйрәнергә була? Камера алдында балалар үҙҙәрен ышаныслы тоторға өйрәнәләр, матур итеп әңгәмә ҡорорға, интервью өсөн һорауҙар әҙерләргә. Оҫталыҡ дәрестәрен үткәрәбеҙ. Был оҫталыҡ дәрестәрендә Сибай ҡала телевидениеһының директоры Артур Камилевич Өмөтбаев балалар менән бик ҡыҙыҡлы һәм фәһемле осрашыу үткәрҙе. Детское время тапшырыуының алып барыусыһы Милана Семерякова беҙҙең оҫталыҡ дәресендә ҡатнашты. Балаларға нисек блогер булырға, нисек үҙеңдең каналыңды асыу сәрҙәре менән таныштырҙы. Ә инде киләһе оҫталыҡ дәресен беҙҙең Юлия менән Бәхтияр әҙерләй. Был осрашыуҙы йәш хәбәрселәребеҙ түҙемһеҙлек менән көтә. Йыйғырлы хәбәрсе яҙмалар нисек әҙерләнә? Йыйғырлы хәбәр өсөн яҙмаларҙы әҙерләрҙән алда беҙ әлбиттә баш мөхәррир менән, беҙҙең йәш хәбәрселәр менән кәңәшләшәбеҙ. Был яҙмаларҙы әҙерләгәндә беҙгә әлбиттә ата-әсәләр бик тә ҙур ярҙам күрһәтәләр. Махмутов Арысландың әсәһе Гөлназ Амир ҡыҙы, шулай уҡ Бәхтияр Мансуровтың әсәһе Гүзәл Салауат ҡыҙы беҙгә ярҙамлашалар. Сценарий һәм алып барыусылар әҙер булғас, ошо студияла беҙ төшөрә башлайбыҙ.
Бөхтияр, һин бөгөн оператор мәле? Юк, мин өйрәнәм генә, ә безнең ысын телеоператорлар Радмир Таңгылов һәм Алик Кадыров. Дуттар, тапшырылды төшерелеп беткәч, дизайн студияны Дания Саевич безнең язманы эшкәртә. Бында безнең монтаж осталары. Был студияла видео язмалар һәм тапшырулар йыела. Тапшырылбыз әдер, ә хәзер без эфир студияһына юлланабыз. Как передача выходит в эфир? С монтажной студии мне приходит информация, то есть мне вот скидывают на компьютер. Потом я уже в форварде нахожу эти вот эфиры и вставляю себе в компьютер. То есть с этого компьютера все выходит на телевидение. С помощью этих вот передатчиков мы уже транслируем по всему городу. Рахмат. Дуттар, ниһаят без әдер тапшыруды күрдек. Хәзер һеҙгә ҡыҙыҡлы әңгәмә тәҡдим итәбез. Ә беҙ тапшырыуыбыҙҙы дауам итеп, Мәғариб бүлегенә килдек. Гаяс Ахмадович, һеҙ йыйғырлы хәбәрҙе ҡарайһығыҙмы? Әлбиттә, мин бик ҡыҙыҡһынып һәм бик оҡшатып ҡарайым һеҙҙең передачаны. Мин уйлайым, мин генә түгел, ә беҙҙең Сибай ҡалаһындағы балалар, уҡыусылар да ҡарай һәм ҡыҙыҡһыналыр тип. Беҙҙең эшебеҙҙе нисек баһалайһығыҙ? Бәлки һеҙҙең кәңәштәрегеҙ һәм теләктәрегеҙ барҙыр? Баһалау буйынса мин әйткем килә инде, һеҙҙең передачаларығыҙҙа өлкән йәштәгеләр дә ҡатнаша, бәләкәстәрҙе лә, хатта балалар баҡсанан да һеҙ интервью алаһығыҙ бит, шуны оҡшай миңә. Мин уйлайым, артабан да ошо беҙҙең передачала ҡатнашыусы балаларҙың һанын арттырып, бергәләп һәм бергә үҙебеҙ ниндәйерәк тағы ла яңы телевидение күргәбеҙ килә, шуның тураһында һөйләшеп, алда перспектива пландар ҡорһаҡ яҡшыраҡ булыр дип уйлайым. Әңгәмәгеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Үҙегеҙгә ҙур рәхмәт, уңыштар теләйем һеҙгә. Рәхмәт. Был берекмәлә шөғөлләнеүсе балаларҙың аң кимәле, донъяға ҡараштары күҙгә күренеп үҫеште. Улар үҙҙәрен камера алдында ышаныслы тотоуҙары, үҙәк телевидениеһының дикторҙарынан бер ҙә кәм булмауҙары һәм ҡыйыулыҡтары менән бөтә телевизор ҡараусыларҙы ла арбағандарҙыр тип уйлайым. Балалар хатта бер ҙә икеләнмәйенсә ҡала башлығына барып, интервью алыуҙары менән беҙҙе лә ҡыуандырҙы. Һәм бөтә ата-әсәләр исеменән Сибай ҡала телевидениеһының етәксеһе Артур Камил улына, Сибай ҡала телевидениеһының коллективына, һәм беҙҙең әлбиттә яратҡан етәксебеҙ Каримова Гүзәл Ғиниәт ҡыҙына ҙур рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Һәм йыйғырлы хәбәр тапшырыуына тағы ла ҙур уңыштарға ирешеүҙәрен теләйбеҙ. Үҙәк телевидениеһында уларҙың сығыштарын күрергә теләйбеҙ һәм дә ҙур ижади үрҙәрҙәр тип уйлайбыҙ. Привет, Таня. Хочу поздравить тебя с твоим дебютом. Ты попробовал себя в роли корреспондента. Поделись впечатлениями. Спасибо, Бахтиян. Мне очень приятно, что ты меня поздравляешь, потому что действительно это мой дебют. Это первый мой репортаж в роли настоящего корреспондента. Мне было очень трудно, я даже как бы боялась, не хотела, но я поборола свои волнения и сняла репортаж о празднике последнего звонка в Центре дистанционного образования, в котором я сама училась. И, наверное, именно это мне и помогло побороть свой страх, потому что в этом центре была знакомая атмосфера, были знакомы мне преподаватели, директор. И вообще мне понравилось.
надеюсь, что я и дальше так буду снимать такие репортажи. Скажи, пожалуйста, как у тебя прошел этот учебный год? У меня этот учебный год прошел хорошо. Я закончила первый курс Московского колледжа, так как я обучаюсь в Московском колледже имени Витта дистанционно. Помимо этого я участвовала во Всероссийском парамузыкальном фестивале для детей с ограниченными возможностями здоровья «Поверь в мечту». Этот фестиваль проходил в городе Сызрань. Я там исполняла песню на стихи Евгения Колоратова «Не надо бояться». И что самое интересное, я получила диплом лауреата. Таня, желаю тебе удачи и ждем от тебя новых интересных сюжетов. Спасибо. Сәлем, Тамира. Сәлем. Һин бүген безгә кем белән килдең? Трансформермен. Калайча. Видеокамера эсендә бар. Компьютер камера. Һин ниндәй садикка йөрисең? Курай. Балан садигын. Һиңә онда охшаймы? Охшай. Үзеңә охшай. Мәктәптәме укыргам? Әйе, бик охшай. Мин һиңә һорам бирәм. Ярай. Мин камераны куркмайм, а һин куркмайсың. Юк, куркмайм. Тамирлан, әйт әле, һиңә ягырлы хәбәрдә эшләве охшаймы? Охшай. Һин дә нимә эшли? Селектор эшләйм. Калай шәп егет. Уңыштар һиңә. Без яңа сюжеттар көтәбез. Һиңә лә уңыштар. Рәхмәт. Бына шулай бик кызыклы таныштыру экскурсияһы булды. Дусларыбызның һорауҙарына яуаптар таптык. Егә каникул башланыуы менән барыгыҙҙы ла ҡотлайбыҙ. Ялығыҙҙы күңелле, файдалы итеп үткәрегеҙ. Һеҙгә уңыштар, яҡшы кәйеф теләйбеҙ. Яғырлы хәбәр тапшырыуының да каникулдары башланды. Беҙҙең эфирыбыҙҙы август айында ҡарарға онотмағыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем. Һау булығыҙ! Подождите, минең бәләкәсеңдә изге Валентин байрамына ниндәй үҙенсәлек, ниндәй һүҙең әйтмә? Ладно, давайте меня, пожалуйста, Юлиан, пожалуйста. Все, я уже опоздал на 2 репетиции. Готовы? У меня что-то болит, я не знаю, что болит. Хәйерле сәғәттә, дуҫтар. Тапшы эфирҙы. Сейчас вот точно бәхәс сделаем. Эфирҙы яғырлы хәбәр тапшырыуының Я буду подпевать тебя. Получается, вот вначале Бөхтәр, һөйләле, нисек килеп сыҡтың? Бана былай булды. Я узнал, что ты тут одна делаешь Я вообще не знал, я сюда пришел, так. Я не знал, я узнал, что ты... Я так? Вот так, я... Вот, Амин әкәйем тут, да? Амин, юк, мин улайдан, мин уша кеп сыҡтым. О, бик шәп! Коничуа. Но всё равно. Позвуки поцелуй. Но всё равно. Позвуки поцелуй. Всё равно. Позвуки поцелуй. Да, другой песня. Дальше слов не знаешь, что ли? Да. Проснемся. Так, хлопок. Но всё равно. О, я вообще пересвет. Иисус. Һау бул, яғырлы хәбәр. Да сейчас запишем. Не паникуйте. Һеҙ беҙҙе күрәһегеҙме?